Mari, ruang kelas. Ngiring ngadeg. Panganjali. Om Swastiastu. Oké, mangda pelajar margi angkal, dabdab, banban, sida karya, sida ngedon, terus kawitin doa ruang kelas. Inggih, sadurung ngawitin pepelajahané ring rahina sané mangkin, ngiring iraga ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ngawitin. Puput. Nggih, terus nggih. Nah, nggih, kelas tapi nggih. Kelas A11. Nggih. Ngiring kapertama sadurung pepelajahan kakawitin, ngiring dumun iraga nglanturang absensi utawi cacap pakéling nggih. Mangda kauning sapa sira sané wénten utawi ten wénten. Mangda digelis, durusang dumun sekretaris, cén sekretaris nggih. Oké, sira sané ten wénten? Sané wénten hadir ring pertemuan puniki sané kapertama, Piet Mondar. Piet, Piet nomor berapa nika? Nomor 37 ya. Piet punapi? Alpa. Alpa. Malih? Sané Baruna Nata. Nomor berapa nika? Nomor 5. 5. Nggih, Angga punapi? Sakit. Sakit. Nika manten? Nggih. Nggih, alit-alit, Bapak mapiteges malih ring sajeroning Alpa sakit kahanan alit-alit nggih, sajeroning sungkan utawi nénten mrasidayang masuk, élingang. Yéning sakit utawi sungkan, mangda wénten surat resmi, yéning menawi ta ring sakit, surat sakit saking dokter keterangané, menawi ta saking wali kalian sané resmi katandatanganin oleh orang tua kalian. Nggih, ampunang, tapi wasta memalsukan tanda tangan utawi memalsukan wasta. Mangda katekenin tur mani kasurat namané oleh orang tua kalian. Oké, menawi dados semeton sami. Oké, wis wénten ané agak saya. Oké, nggih, mangda digelis. Bapak dot nawang inggih sih perasaan kalian rahina mangkin nggih. Niki Bapak wénten kertas perasaan kadi asapuniki. Persoang-soang lewat kelompok. Oké, Pak dot uning asapunapi perasaan kalian. What do you feel? Oké. Terus apa kan, dagingnya mangda digelis, adiken perasaan kalian mewakili abot ke Kori langsung. Jangan nomor absen ya, jangan nomor absen ya. Jujur, jujur. Oké. Wénten sané biasa, oké. Preman aja. Kita kalau ikan mau masuk lagi. Biar ya. Oké, oké, 31, 43, 15, 36. Yes. Materi minggu lalu napi ya? Ugrawakya. Ugrawakya materi minggu lalu. Orang-orang materi minggu lalu. Oké, oké. Materi ugrawakya. Tapi kan durung jelasang. Lagi durung juga wénten aksara Bali kan? Aksara Bali materi minggu lalu. Oké, ini aksara Bali. Oké, alit-alit, mangkin kita lantur dumun ring sajeroning napi wastané sané pacang kasobiahang rahina mangkin. Sané indik pelajaran mangkin. Pelajaran mangkin, Bapak kal jagi pacang, inggih punika ugrawakya. Oké, ugrawakya. Napi nika ugrawakya mangda saya ini tadi seperti ini. Terus dipatut dumun rahajeng rauh niki ring bahasa Bali, kelas bahasa Bali. Mangda alit-alit uning ring sajeroning tujuan pembelajaran, ring sajeroning materi mangkin, CP-né pun kadi asapuniki. Capaian pembelajaran, nggih. Mangda siap para sisyané prasida niki berpikir kritis, memahami, mengaplikasi, menganalisis, sakniki wau wénten, napi wastané, munggah lahir mijil ring sajeroning tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaran kadi asapuniki, nggih. Satu, peserta didik mampu mengklasifikasikan materi ugrawakya dengan baik. Pertama kali ini, adiknya masuk di pemabah, daging, pemuput, yang carane seluk-beluk ring sajeroning materi ugrawakya mangda uning. Kaping kalih, peserta didik mampu mengimplementasikan materi ugrawakya dalam kegiatan menyusun dan membawakan ugrawakya. Sama lagi bos tuh, ring sajeroning LKPD utawi tiosan. Mangda prasida membawakan yang carane nang ugrawakya. Nggih. Ampun? Nggih, mangkin lantur dumun ring sajeroning peta konsep. Nggih. Peta konsep, sajeroning apa sih kal marginin raga jani, nggih punika konsep materi ugrawakya, niki sajeroning ugrawakya puniki, mangda alit-alit prasida uning apa seni retorika duaning bagian dari niki, lantur ke artosnyané, tata cara nyusun, sampai membawakan isu. Oke. Siap? Siap. Yes, keren, keren, keren. Oke. Lantur, kita sajeroning pelajaran puniki, nanging sadurunge pelajaran apa sih itu ugrawakya? Oh, alit-alit patut niki, napi wastané, nyimak video niki puniki. Iki lantur apa iki sajeroning video. Oke, alit-alit sadurunge iraga sajeroning ngarsayang video niki puniki, mangda wénten bayangan. Taén ké alit-alit nepukin anak maugrawakya? Lapangan. Coba lihat anaknya, anaknya nepukin anak main. TV. Ring TV. Radio. Radio. Hah? Radio. simak dumun, durus arsiang dumun video kapertama niki. Terus. Om Swastiastu. Pemirsa, punapi gatrané, rasa angayubagia titiang Risma Devi prasida rauh ring ajeng pemirsa, jagi ngaturang gatra-gatra bebasa Bali ring Gatra Bali sajeroning TVRI Media Pemersatu Bali. Siaran bahasa Bali. Raja saksama kami lepas sareng-sareng ing jajaran pemerintah ring galah mangkin, sudah mari sareng titiang Guswika. Nyarengin ida dané sareng sami ring gelaran acara Gita Dewata Kota Banjar mangkin, namun ring rahina Soma ring 27 Februari warsa 2023. Bagi semeton bilih sareng sami ring dija jaga ring galah mangkin sareng kami titiang dengan Rahayu Raja ring Kecamatan Menapi, tur sareng wénten ring sareng pada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nika sajeroning MC napi nika? Radio. Demen ninggal radio, taén? Demen? Demen. Kenapa itu bayangannya? Kenapa itu bayangan sajeroning, tapi rasanya ugrawakya. Sakéwanten, diastun durung niki teleb ring sajeroning papas pawikan, napi ugrawakya? Nggih, demen makin-makin. Nanging sadurunge punika, wénten niki balik ring studio niki wénten tujuan pembelajaran. Nanging langsung niki ring sajeroning ugrawakya, ugrawakya. Nah, mangda lantas pawikan kira-kira sadurung ring sajeroning nganten video-video sané wau. Wénten ké definisi sané jagi pacang lalatin mijelang utawi medalang seusan ngarsiang video ring punika. Apa sih asrama ugrawakya? Jurusan, apa sih asrama ugrawakya? Wih, wih, sudah, sudah. Sudah? Pastan, orang biasa nama apa? Pastan titiang, Pandé Kadek Suraditya, titiang nomor absen 36. 36, napi nika ugrawakya? Ugrawakya inggih punika seni mabaosan ring ajeng karma anaké akéh, sané madué tetujon ngénter acara, tur ngénter bebaosan temaning napi sané mirengan, tur prasida nguningin acara punika. Acara punika. Oh iya, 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 iya. Oke, aduh. Aduh, balik. Balik, balik. Jurusan lagi. Oke. Apa udah? Titiang Sang Ayu Putu. Ah, dikit. Oh, di luar. Sang Ayu, apa udah Sang Ayu? Karisma Putri, nomor absen 86. Nah, terus? Nggih, becik pisan nika ugrawakya saking Aditya nika, dan titiang jagi nambahin nika, ugrawakya punika sapasira sané nguncarang nyobiahang miwah napi sané tata cara antuk wewidangan ring acara punika, mangda acara punika mamandi antar sida-sidaning lantur karya. Oke, lantur karya. Nah, nggih, lantur, nggih, patut pisan. Jadi ugrawakya inggih punika seni mabaosan ring ajeng krama akéh. Sané nyobiahang dudonan acara. Jadi MC lah, presenter lah, nih bahasa kerennya gitu ya. Ugrawakya bahasa kerennya MC, presenter. Lantur istilahnya tata cara nyusun. Nah, nggih. Tata cara nyusun sambrama ugrawakya. Ugrawakya. Tata cara nyusun yang pertama wénten bagian pemabah. Pemabahnya apa dia orang? Ini tergantung acara, nggih, tergantung pailen acara. Ring sajeroning acara resmi apa non resmi apa nih, nggih, tergantung acaranya puniki. Taler yéning acarane punika nganutin acara yang resmi apa nih? Event gedé, ané intern apa biasa nggih, tergantung nih. Apa tahu wénten pangastawa. Pangastawa utawi pangastuti, majeng ring pada umat. Iki tergantung ring salam pembukaan iki. Asal ruang lingkup kelas, Om Swastiastu pun cukup. Bin ngedenang di sekolah, ya ngedek assalamualaikum. Kabupaten, oh jangan beli madya mata, omat amin atau. Oke, matur iki kaping kalih. Matur pangayu bahagia. Oke, panyuksma swasti prata ring para ulama. Nah, niki para ulama. Oke, matur ring sedaya nomor lima yang punika nyobiahang wastan acara saniki mungkin nyobiahang galah ring sedaya hari apa nih, time-nya apa nih, nomor 4 galah nih. Rahina napi, wah. Nomor 5 nyobiahang wastan acara dan acaranya apa gitu. Paham? Paham. Ayo, ada ke daging isi nyobiahang apa gini temanya nih, nganutin tema nih kalau kita. Bos, sesuai dengan acara itu, misalnya acara wanti warsa, acara peresmian, acara pelantikan, gitu tergantung tema. Apa nih kalau sobiahang itu ruang sasaran dan ruang tujuan. Paham? Bisa lanjutkan? Bisa. Ipun pengembangan wicara kalian, pengembangan pengalaman, knowledge, pengetahuan kalian, ini perlu dikembangkan. Sejauh mana kita merangkai kata, meski bukan pujangga sih. Oke, lanjut. Niki pamuput. Oke, orang. Pertama ada juga tentang dari pembahasan, simpulkan tuh materi ini bawa kalian. Oke, simpulan. Ini cerita dari dia daging bebaosan puniki, nggih punika. Orang A, B, C, orang. Lantur nunas pangampura, minta maaf lalu pada audiens. Nunas pangampura. Sing dia melih, pausan salam pamuput. Salam pamuput balik lagi. Wah, mana ada di ruang juga banyak, yang datang di marga banyak, ya. Karena kita menjunjung tinggi. Nggih, gitu. Kerukunan umat beragama. Paham? Paham. Oke, pasti paham samian. Lantur kita sajeroning niki. Tata cara maktayang ugrawakya. Tata cara maktayang ugrawakya. Tata cara maktayang ugrawakya. Nggih, ini sering pang di depan orang banyak. Kapertama ada madan wicara. Kapertama wicara inggih punika kawagedan sajeroning ngolah topik atau tema. Berarti sejauh pengalaman nih kalau bangun channel kalau kalian kan wedang tuh. Oke, temanya misalnya apa? Seks bebas, narkoba. Bangun di depan, temanya langsung. Paham? Wicara? Paham. Inggih punika, kaping kalih, inggih punika wirama. Wirama inggih punika kawagedan sajeroning ngolah intonasi, artikulasi, volume, mangda té sayan, napi wastan niki, becik mabaosé. Wirama mungkin tinggi rendahnya nada, mungkin volume jebak power, kayak bang intonasi artikulasi, bang jelas ngomong tuh orang ar ya ar, orang ma ya ma, pasti ma. Ah, gitu kan, ada kan? Kaping ajeng, kaping ajeng, jeng hilang. Wirama tuh terganggu tuh. Kaping ajeng ring Idané sareng sami. Kan mi jelas. Kaping ajeng ring Idané sareng sami. Mi itu sing kena, dia tahu gitu. Tadi kan? Jadi kawagedan ngolah intonasi, artikulasi, wirama, volume, tone, miwah sané tiosan, nika kawastané wirama. Wirasa, wirasa. Sira sané muni wirasa, nek kamu nih. Apa wirasa? 11. Wirasa inggih punika kawagedan utawi kemahiran ring sajeroning urip bebaosan, antuk rasa manah, mangda sayan mataksu ring bebaosan. Sayan mataksu. Berarti kita harus uning, baca untuk berkali-kali pang tawang engkén isin itu. Kan, ring sajeroning maktayang ugrawakya. Terakhir, wiraga. Sira sané uning wiraga apa? Hah? Apa wiraga? Wiraga inggih punika kawagedan ring sajeroning ngolah angga sarira. Angga sarira. Apa udah? Dasa. Dasa. Baik. Oke, nanti kita mulai sama-sama ya. Sajeroning nguripin angga sarira. Berarti apa engkén lagu ini formal, wah, di depan umum atau segala macam, kan, ngalamin acara. Oke, ini sekali baosan niki, nggih. Wicara ada di pikiran, kemudian wirama, sajeroning bebaosan, wirasa penghayatan, dan wiraga samian niki, nggih. Taler anggén sajeroning niki, nah, teman-teman, durusang untuk buka PDF mangkin sajeroning HP kalian masing-masing. Nggih, itu materi ajar, sampun siap Bapak taler ring kelas, materi ajar, materi PDF itu bahwa ring sajeroning carané ané kal mendukung, napi wastan bebaosan, nggih, punika sourcing bahasa Bali. Oke, sourcing bahasa Bali. Oke, soalnya kalian kal bebaosan di bahasa Bali, nika sané pinih utama. Oke. Oke, kira-kira wénten pitakén sajeroning materi? Wénten. Wénten? Dan pas. Pas. Oke, kita ngelantur duaning mangkin proses pembelajaran iraga niki ngalatin model pembelajaran make a match. Oke, model pembelajaran make a match. Niki orang pasangan, mangda matching, tadi seperti itu. Jadi, dumun iraga mainkan metode niki, nggih. Aturan mainnya kan dia satu niki mangkin. Mangkin duaning niki kelas gebuk. Tur malih Bapak, napi wastané, prinang soal atau miwah jawaban secukupnya nih. Niki wénten kalih niki, amplop jawaban, taler amplop soal. Niki sampun daging mudah-mudahan soal, mudah-mudahan jawaban. Kalau jebos, LLT, yén sampun polih, rah mangkin timpal-timpal sané ngamolihang, sané cén kira-kira dari jawaban ini, yang nanti pertanyaan yang ada seperti ini. Oke, Bapak bagi dulu jadi dua nih, kubu kiri dan kubu kanan. Kanan kiri gitu. Oke, dua orang, dua orang sama dengan satu soal, satu lembar soal, dua orang satu sama dengan soal jawaban. Oke, kita bagikan dulu soalnya. Kita bagikan dulu soalnya. Miring. Satu, berarti dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oke, mantul. Oh, yang dua, dua nih, kayaknya yang dua nih, kali pasangannya yang dua nih. Oh, makanya ini jawabannya. Oh, satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua. Ampun, tadi siapa lagi? Mangkin bapak-bapak kalian kesempatan ngeroh kén jawaban dari soal itu. Alih nih, amun bakat ajak negak ini dua, dua gitu negak. Nih, ada soalnya, ini jawabannya itu. Ini soalnya, ini jawabannya, ini soalnya, ini jawabannya gitu, gitu negak. Oh, ampun? Ampun? Oke, durus, galah. Galah, bacakan lagi. inggih punika, nah, nih, jawabannya adalah sang sané ngatur dudonan acara. Patut napi ten? Patut. Oke, berarti satu poin niki nglantur. Niki sané nyobiahang dudonan acara wantah saking apa jawabannya? Ugrawakya. Oke. Nika patut. Oke, lantur. Niki, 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 niki. Baca. Seni retorika inggih punika jawabannya? Tulis mangkin tetep kadi asapuniki, mangkin bagi bapak niki antuk enam kelompok mangkin. Nah, nggih, niki LKPD-nya nih, durusang mangkin. Nggih. Jeroning taler niki durusang anggén buku piranti. Jadi ada sampun, durusang tegak pun kelompok mangkin, tegak mangkin kelompok, kira-kira teman-teman waktunya kalau satu arah. Ampun. Wénten instruksi saking LKPD punika. Yang pertama dagingnya dumun wastan, wastan kelompok, kelompok satu, kelompok dua, kelompok telu, kelompok empat, kelompok lima, kelompok enam. Usan punika nomor, oke, wénten enam nika, durusang pun yang lebihan, betul, jangan ini, oke, ajak itu, jangan udah, betul lagi. Usan punika wénten petunjuk LKPD. Petunjuk LKPD, wacén niki wacén becik, mangda napi ring sajeroning instruksi, mangda prasida kasurat. Wénten niki petunjuk LKPD. Usan punika betén niki wénten LKPD 1. Apa ya kasobiahang sajeroning daging pamahbah pamuput yang idang kalian sesuaikan aja acaranya mengacu pada nomor LKPD 2. Materi ugrawakya yang kapilih kalian kalau untuk dan jadi pecah presentasi. Kira-kira misi bu di pamuput apa ya orang lebihan yang ada mau besabiah apa apa itu. Di pamahbah apa ya orang. Oke. Durusang, durusang karyanin ngantos ring LKPD 2. Oke, karyanin ngantos LKPD 2. Iki galahé 30 menit durusang. Oke, terus iki kerjasamanya nih. Niki ring sajeroning pelajar Pancasila, mangda prasida niki bekerja sama, mandiri, percaya diri dalam. Nih, terus, terus. Oke. Becik ampun wénten tadi sakancan materi, sané sampun kapolihang, durusang. Nggih, durusang pun ngalih referensi, karyané nika. Bagi-bagi pun kelompoknya nih. Sané cén niki kacamata yang utawi presentasi menuju bos durusang. Pun samian? Mangkin lantur, napi wastané unggahang utawi sobiahang soang-soang kelompok nganutin LKPD sané kapertama dulu. Kita bahas LKPD kapertama dulu. Usan punika wau presentasi LKPD kaping kalih. Nggih, oke. Jadi ya, mangkin kirang langkung napi ring sajeroning kirang-kirangnya sané kasobiahang sajeroning kelompok satu, sané katampénin kelompok kalih. Kelompok kalih presentasi katampénin kelompok tiga, selanturnya nih kelompok pamuput katampénin kelompok siki. Nggih. Terus apa mangkin saking ngriki, saking soang-soang bangkunya nih, ring genah malinggihnya nih. Sobiahang pamahbah dulu, pamahbah. Kira-kira, yuk, kelompok satu pamahbah, durusang pamahbah ini. Nggih, ada. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, tiang saking kelompok siki jagi nyobiahang indik pamahbah ring ugrawakya. Ring ugrawakya nika, ring pamabahnyané wénten lalima, sané kapertama pangastawa utawi pangastuti ketah nganggé panganjali umat. Sané kaping kalih nika matur pangayu bagia panyuksma swasti prapta ring para ulema. Lan sané kaping tiga nika nyobiahang galah sané jangkep. Kaping papat nika nyihnayang angga sarira utawi memperkenalkan diri. Lan sané kaping untat nika nyobiahang wastan acara sané kabaktayang taler mula-mali ring acara punika. Nah, nika, Pak. Oke. Oke, jadi kalau LKPD 1, sampun jangkep nih. Ada bertakon kira-kira LKPD 1? Oke, berarti ini nganun struktur nih, tata ciri, cara maktayang, ya, seperti biasa, tata cara nyurat, ring sajeroning ugrawakya. Mangkin siap-siap, mangkin ring sajeroning kelompok satu, dua, tiga, empat, lima, nyobiahang LKPD 2, inggih punika berita apa kalau apa kira-kira secara spontan. Kita mulai dari, baru kita mulai dari kelompok satu, jadi kita mulai dari kelompok dua. Oh, yuk, kelompok kalih, durusang nih. Panganjali. Inggih, tiba-tiba titiang saking kelompok kalih jagi ngamaktayang antuk ugrawakya. Ida Dané sareng sami sané mustikayang titiang. Titiang mawasta Rifani. Ring galahé puniki jagi nyinahang orti-orti sané viral miwah hoax, no hoax. Madé Urip Kilat Petir 16 Tiban, wantah angga pasukan pengibar bendera pusaka ring 17 Agustus 2023 saking Provinsi Bali. Sané mangkin wénten sawitran titiang, Lira sané sampun ring lapangan Renon, Denpasar. Inggih Lira, durusang. Inggih, titiang Lira melapor saking lapangan Renon, Denpasar, Provinsi Bali. Titiang mangkin sareng Madé Guru Kilat Petir. Inggih, Madé Guru Kilat Petir, punapi gatra? Inggih, punapi rasanyané dados munggahang bendera pusaka ring Provinsi Bali puniki? Titiang rasa bungah, sampun prasida ngolihang polih satu kabeh titiang. Inggih, suksma Madé Guru Kilat Petir, astungkara Madé Guru dados putra sekutu. Inggih, mangkin asapunika sané dados prasida titiang, titiang Lira melapor saking lapangan Renon, Provinsi Bali. Suksma majeng ring Lira, inggih Ida Dané sané wangiang titiang, wantah asapunika parikrama ortiné puniki. Suksma majeng ring semeton sareng sami, titiang nunas iwang yéning wénten kawiwangan salanturnyané nglanturang acara orti puniki. Suksma lan salam sehat. Ampun. Lagi, tepuk tangan lagi. Kontak kita, sakeluarga niki ampun, sawangan niki bagian. Ada yang ngeliput, apa tadi? Reporter. Nah, ngeliput saking TKP. Taler di wawancaranya wénten taler niki. Niki ortiné sané asiki, nggih. Jadi bisa, itu sané penampilan apa sané wénten liwat? Hah? Nggih, balik kamu. Iwang ini nyebutang niki warsa 2023. Patutnya nih, 2023 ya, aja malah ada ben keiwangan, kewaweng. Mangkin lantur yéning sampun kadi asapunika, Bapak anggap samian sampun tatas pawikan. Duaning ring sajeroning materi LKPD 1 sampun telebang, taler LKPD kaping kalih niki sampun sami ring sajeroning akéh wikan, buang niki ugrawakya. Kendala kalau sampun niki ring sajeroning, yéning nyusun kan ten méwah nggih, tapi kosakata itu, caranya niki anggén bebaosan semuanya nggih. Nah, kira-kira ngiring mangkin cutetang sareng-sareng niki. Kira-kira napi cutetan ring sajeroning utawi simpulan, napi sané prasida kesimpulan ring sajeroning materi puniki. Sida sané prasida niki. Durusang. Pertama durus. Nggih. 11. Niki titiang jagi cutetang dari baosan indik pelajahan wau, nggih, indik ugrawakya. Sané kaping pertama inggih punika seni retorika. Nggih, seni retorika. Seni retorika nika inggih punika seni mabaosan ring ajeng anaké akéh. Patut. Nah, seni retorika nika ten wah sané dados artis, MC, nanging iraga, cara wau, nggih, mabaosan ring depan timpal-timpalé nika termasuk seni retorika. Patut. Terus, pas hari Kemis nika, nggih, ring driki nglaksanayang literasi termasuk seni retorika. Nggih, patut pisan. Nah, yéning pengertian ugrawakya punika, inggih punika seni mabaosan ring ajeng anaké akéh, sané madué tetujon ngénter acara lan ngénterang dudonan acara, mangda acara punika mamargi becik tur labda karya sejati. Nggih, wénten pitakén? Wénten, samian sampun midep? Sampun. Yéning kadi asapunika, ngiring kita ke evaluasi. Durusang buka semanici e-learning kalian. Nggih. Mangkin iraga di pasal evaluasi, nika wénten makudang-kudang soal, sané patut alaté cawis utawi jawab. Nggih. Durusang nika masuk ke semanici e-learning. Terus. makejang, tapi wastané nilai paké. Sejauh ini mabah dalam kehidupannya, yéning 50% becik nilainé, berarti 50-50 niki, yéning akéhan saking 50% niki becik nilainé dengan di atas KKM, berarti setios itu ini. Oké, jadi wénten di bawah KKM berarti ring niki, sané di atas KKM pengajian. Oké, ring niki sané kita cara. Niki kan ring sobat pun di mangda uning seperti hasil. Ini dumugi ya samian niki, duaning sampun kadi asapunika wau pawikan samian, tur maning tatas pada pawikan masih kan sampun jangkep pepelajaran. Nggih. Oké, wénten patakon? Oké, sané mangkin, asapunapi niki perasaan kalian? Sejauh ini sausan materi ugrawakya puniki, asapunapi perasaan kalian? Becik. Bahagia. Apa? Oké. Itu napi wau, model pembelajaran napi sané kanggé wau? Seneng ada pelajaran ini, metode ini. Oké, bagus, bagus. Asapunapi perasaan kalian, bahagia napi ten? Bahagia. Oké, untuk sebagai duaning kadi asapunika, menawi niki sampun kategori berhasil nggih, sesuai pembelajaran. Duaning artis sampun taler aktif, sampun taler wikan, sesuai presentasi lengkap ini taler sampun, dumugi bénjang pungkur pembelajaran-pembelajaran nyansan-nyansan menarik ring sajeroning tengah kelas pagi apa. Élingang niki ring sajeroning niki pacang kal polih pelajaran bahasa Bali, ibi lemah pelajaran indik materi apa kapan nani. Oké. Materi minggu depan, nah, inggih punika kruna. Napi? Kruna. Itu undang-undang pelajaran kan minggu depan materi kruna. Oké. Nah, jelas niki sampun jangkep pawikan. Nggih, wénten pitakén? Pas? Pas. Pas. Pas, nggih, pas, nggih. Nggih, sedurungé kita, tapi wastané iraga berpetangan berdoa, mangda bos kepimpin oleh ketua kelas, doa, kalau presentasi, pengapesan, nggih. Yang sedurungé punika, dumugi bénjang pungkur, setata kadi asapuniki. Pelajaran lagi panggil saya, nggih. Becik kalau nggih. Nggih, Bapak untuk pantun. Bangkung amasra, biaketan biwa bulih, kirang langkung nunas sampura, minggu depan wawanin malih. Oké. Doa. Kita doa, doa. Ngiring ngadeg. Inggih, sampune iraga majeng ring galahé sané mangkin, ngiring iraga ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ngawit.